Faatalofa atu i lau maimoaga Samoa o le aso, tatou ala ata lenei o le Samoa Entertainment TV. Ia, o le aso o le Aso Faraile, o le aso 5 lea, o lea ua amata ona tapena ia vaega mulimuli o le teuila lenei tausaga 2024. Ia faamoemoe sa maua mai ia le tele o tatou ata o le teuila lenei tausaga. Le auaunaga la lea a lau Samoa Entertainment TV. Ia o le taeao nei lea ua masalo e te silasila atu i tua, lea e tapena loa la le ia le solo a taavale i le taeao nei, a mai ma tatou Miss Samoa. Ia, faatasi ai la ma le round up, ia, ma foi le faaiuga o ni lauga faaiu o le teuila i lenei tausaga. Faafetai i le alofa o le Atua, ia, lea ua faaiu manuia galuega o le teuila o lenei tausaga. Ia, o le 34 lenei o teuila. Masalo o le 30 nei po ua lata i le 30 foi tausaga talu ona faaauau pea le auaunaga a le tatou alaata lenei, le pueina atu ua le gata o Sisigafua, ia o tatou teuila i tausaga taitasi. Te maua la tele o tatou ata i luga o le tatou YouTube channel Samoa Entertainment TV. Aumaia ia te oe ia mo tala fou mai Samoa, tautua lea a Leilua Ame Tanielu. Ia faatasi ai la ia ma tatou updates o le vaiaso taitasi o lo o auina mai e Gana Savea Manuia o auaunaga nei a le tatou alaata. E le gata i lea o tatou taamilosaga i Samoa nei, masalo e te silasila i le tele o tatou ata na i luga, ia pe a taamilo foi i Apia nei po o Savaii. Faafetai atu lava i nai tama ma tina matutua, ia o le toatele foi o outou o lo o faapena ona aumaia feau tusitusia i le faafiafiaina i le tele o vaaiga eseese i Samoa nei. Ia o lo o taumafai lava e avatu le tele o tatou vaaiga nei, ia aua le mamalu o le atunuu, aemaise lava nai tama ma tina matutua ua le mafai ona toe malaga mai Samoa nei ona o tulaga foi ua matua le soifua, ia, e le gata i lea o nisi foi o tuatuagia o le soifuaga. Ae faatalofa atu ai la le tatou alaata i lenei taeao, masalo po o le ta o le 8 po o le tea o le 8, ia ona amata loa lea ona tuuina atu sao a tatou faasalalauga i tatou sola taavale, ia aemaise foi ia tamaitai lalelei o le Samoa o lo o saelia ia se tasi e faapaleina lenei tausaga. Ia masalo na e te silasila ifo i luga o tatou upega tafailagi i le tele o tatou ata o lo o tuuina atu. Ia faamoemoe o lo o maua le outou soifua laulelei, so o se vaega lava o le lalolagi o lo o e maimoa mai ai. Manatua luga o le tatou alaata nei tele tatou ata tifaga la i ai. O le tele o tatou teuila ma sisigafua i le tele o tausaga, masalo ua 28 tausaga o tautua atu le tatou alaata lenei. Faatasi ma tatou ata malie, tatou pesega faaleagaga, ia aemaise a tatou tala fou i aso uma o le vaiaso i le tautua le lua Amisene. O lea ua vaai atu lea ua amata ona gasolosolo mai, ua amata foi ona faatunulia ia matagi alalua nei. Ae masalo pe toe lea toe 17 minute ona ta lea o le 8. O lona uiga la, po o le isi afa itula pe a, e le o mailoa tonu lava le taimi e amata mai ai le tatou solo o taavale. O tele afioaga o lea ua latou teuteuina taavale aua ia tamaitai o lo o tauva. O lona uiga la e toa-15 ia tamaitai, 15 foi la taavale lea o le a tatou matamata ai i lenei taeao. Ae o se update lena mai le taimi lenei, a o tatou faasauni foi e faatali atu i o i tatou taavale teuteuina. Ae manatu o lo o maua le soifua laulelei, tatou feiloai i se taimi pe a amata mai le tatou solo taavale. We just want to give you an update where we are. Ia, faailoa atu foi le mea lea e tupu i le taeao lenei. Lea e le i taina le 8 toe ma faagasolo ai foi le tele o tatou polokalame. Ia, tatou feiloai i se taimi, faamanuia atu le Atua i polokalame ma fuafuaga o lenei taeao. We'll see you later. Soifua manuia ma le ola.